Nochi, bon bini na Magia di Pasco. Ta momento di alegria, amor, paz. Pa asina aki bo drecha bo anochi cu Magia di Pasco. Nos ta bibo y directo transmitiendo pa bo awe. Nos ta for di Metro Mall aki riba Sasakiweg na Jungle Café. Serca Lisette nos ta awe nochi pa asina aki mustra bo tur locual cu Jungle Café tin especialmente pa bo mesun servicio, e bon cuminda cu semper bo sa cu Jungle Café tin. Naturalmente Lisette a bay un mall nobo, Metro Mall ta nobo. Aki rato nos ta na bo precies na unda nos ta, kico tur Lisette tin pa ofrece pa e temporada aki, pasobra ya caba el a habri The Jungle Café. Mi kier a yama bo nochi na Xiomara Everon cu ta hunto cu nos awe pa asina ki saluda tur nos televidentenan tambe. Ivo, contento awe nochi un bes mas cu nos tin otro edicion di Magia di Pasco. Pa nos ta di berdad honor y placer ta cerca Lisette tambe, pasobra manera bo a menciona e mall aki ta completamente nobo. Tur esnan cu ta, por por cierto, cu ta pasa riba e caminda grandi, bo a menciona esaki, bo por wak e ta full yena cu luz. Bo no por perde di vista, ta facil tambe pa ye y e ta mas espacioso, tin hopi mas lugar y aki rato nos ta conversando cu Lisette. Awe nochi nos ke invita bo ta hunto cu nos, nos ta bay tin un artista tambe, solo artist, nos ta bay tin tambe Ivo entre otro, un fundraising, un dinner fundraising tambe pa Fundacion Autismo cu nos tin conversa cu nan y mane semper nos segmentonan pa recomenda bo e miho, the best of the best. No lubida nos campaña, nos tin dos, Xiomara, e prome campaña yama. Gesto di bondad, Abo tin cu menciona un persona cu ta haci asina hopi kisas pa bo, pa bo famia of pa otro hendenan. Anto menciona nos, bisa nos, recomenda nos, bisa nos aki ta e persona ideal pa nos reconocene, dun'e reconocimento. Anto aenan nos ta bay yuda bo pa nos dunele tambe su reconocimento debidamente. Pero bo tin cu cuminsa manda nos informacion aki via di nos Facebook page. Y tambe na mesun momento nos tini tambe e otro campaña akinan cu manera bo ta wak nos awor aki na cas, unda bo por ta saca un potret cu nos den e background y ora bo tambe ta participa pa premio Shonal djis manera Alison bisa take a picture ante ora ey bo ta saca cu nos bisa cu mi tambe ta hunto cu bosonan den cada transmisión cada edicion bo por haci esaki tur anochi y bay riba nos Facebook page y follow nos y like nos campaign y pone tambe manda nos informacion cu abo tambe ta cu nos pero tambe bo ke participa pa diferente premio cu nos tene. Tur esaki ta riba e Facebook page di Tele Aruba. Dus bo ta bai ta un Facebook page tin, Tele Aruba, bo ta bai riba riba Facebook bo ta topa e dos campañanan y participa cu nos. Saca un potret cu bo ta mirando Magia di Pasco ora aki, bo ta pone den e campaña cu Xiomara a menciona un rato pasai y bo ta gana premionan. Nos a surprise bo cu camarografo, cu Santa, cu tur cos. Saca e potret awo. Bin entrega e premio te na bo cas. Laga nos yama Lisette awe. Dame un aplauso pa Lisette awe nochi cu ta estrenando lugar The Jungle Cafe. Fei, lugá nobo, Metro Mall, pa asina ki e splika nos televidente di e kambio aki i kiko tur nos por spera pa e temporada. Lisette, bo nochi, danki pa ti nos. Bo nochi, Magia di Pasco, bo nochi Ivo, Xiomara, tur hende presente, danki pa ta un biaha mas akinanan na Jungle Café, un mall tremendo nobo, bunita, yena ku lus. Yena cu hopi ambiente, 37 units. Nos tin un mall tremendo, anochi bo pasa wak con bunita el a keda. Y mi ta welcome Aruba completo pa pasa breakfast na Jungle Cafe. Awor conta nos un tiki di e concepto y tur locual cu bo a trece aki na Metro Mall. Kiko nos televidentenan ora ku nan yega serka bo e mesun konsepto ku bo tin di breakfast, lunch, konta nos un tiki di e dekorashon tambe ku ya for di pafó nos ta mira kila keda bunita. Wèl, na promé lugá mi kier a gradisí famia Cheng, na Shirley, William pa duna mi oportunidat aki di por ta den nan mall, un mall tremendo, ku manera bisa boso ku 37 units. Yena ku ambiente, hopi locations, nos tin ballroom, nos tin gym, nos tin van alles en nog wat. Anos Jungle Café, unit number dos, mane bo drenta e mall na bo man rechts, bo ta, dus bo ta bo ta bay Taco Bell, bo ta pasa rotonde, bo ta bay Taco Bell, bo ta drenta na bo man rechts, bo ta wak unit dos, di biaha bo ta ripara ku Lisette ta na unit dos. Tur hende bisa e concepto so ku nan wak, nan sa ku ami ta enanan. Y mi ta welcome Aruba completo. Nos ta ofrece un breakfast. Nos ta abri di ocho ori mainta te cu tres or di merdia cu un dushi y un tremendo breakfast di di un pastechi te cu un omelet. Nice. Y naturalmente temporada akinan festivo. Nos tin tambe nos Christmas menu, Lisette. Si, si, sigur. Mi tin ya como cinco reservations caba y nan ta drentando tur dia cu nos special, nos Christmas platter cu ya Aruba ya conoce, nos Christmas platter y nos servicio y ambiente. Anto decoracion nos no ta papia mes, Lisette. So abo ta maestra, e guru di decoracion na Aruba ke men nos por expect mas aki rato nos ta bay ta paden, Lisette, ke decoracion ta gewoon hincabo den ambiente. Si bo no ta sintié, aki nan bo ta bay sintié. Sigur, nos a cuminsa super trempan aki, bo mes mi tin mas lugarnan pa decora y hendenan conoce mi caba. Ema mi cuminsa touch e e un bala ey di e kerstboom, e deanan ta sigui, sigui, sigui bay y te ora bo ta bisa cu e caha a keda bashi, anto ora mi ta keda conforme. Hopi dushi si, bo por sinta indoor como outdoor, no? Si, esey ta locual cu mi a gusta mas di e mall, cu Sa, mi ta haña hendenan ku ke dal un sigaria, un kòfi, mi ta haña hopi hulandesnan ku ta mester un gebakje, un kòfi, nan ta dal nan sigaria, sinta pafó, lesa nan buki, i aki nan ta un tremendo spòt. Fantástiko. Wèl, aki rato nos ta bai wak parti di lokual ku ta menu. Nos ta bai pasa un tiki di tur kos, Lisette. Sí, mi ta bai kon boso paden, boso wak kon bunito e lugá ta. Mi tin e mesanan kla dekorá ku tur kos dushinan ku nos por ofresé boso. Y nos tin un ambiente tremendo di Eric Vink cu ta bay duna boso canticanan di Pasco. Fantastico, Ivo. Ki mas pa keda televidente tur cos bo ta haya aki cerca nos. Magia di Pasco nos ta na Jungle Cafe, Metro Mall, riba Sasaki ta un mall completamente nobo. Ki rato nos ta bay parti paden pa bo mira locual cu mi a bisa awori di e bunita decoracion cu Lisette tin na su lugar cu ta Jungle Cafe. Nos kier pa abo yuda nos, nos ta riba YouTube channel di Telearuba, nos ta transmitiendo ey riba specialmente pa nos televidentenan den exterior of esunnan cu no tin cable, bo ta subi riba e canal di YouTube di Telearuba y nos ta transmitiendo bibo y directo ey riba tambe, nos a comparti e link caba riba Facebook, ke bo por share pa asina bo mira nos tambe riba YouTube. Anos ta bay pausa comercial, no bay un caminda si, keda ey mes, paso Magia di Pasco awe nochi ta live for di Sasaki Weg, Metro Mall, aki na Jungle Cafe. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma biscoit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Flossy Surreal, Maybelline New York. To for di The Jungle Café Lisette, ma drenta kidena mi haya ambiente di Pasco sublime, ke decoracion, e detayenan cu bo tini aki den ta haci el unico, Lisette. Di berdad pabia un biaha mas cu bo new location na Metro Mall y e ta un lugar asina dushi, bo ta sinti bo gewoon na cas caba di djis dal un stap paden bo a sinti e ambiente. No, sigur sigur mi ta sinti mi na cas mi mes ora mi bin kinanan. Wow, hopi dificil pa nan saca mi fecha kinan pa mi bay haci compras, mi mes ta sinti mi hopi, bo sa, chill, mi ta un paz mental aki den nan y bo sa e satisfaccion ta cu ora hendenan drenta nan ta gewoon keda amazing, nan ta bisa mi cu e lugar keda bunita, nos a traha hopi duro. Mi tin pa agradeci un bes mas famia Cheng pa duna mi oportunidad di malcria mi, laga mi haci locual cu mi tin gana di haci. Mi famia completo, Ricky, mi yiu, mi mama, tur hende cu tin pasenshi cu mi. Nos a traha hopi duro, nos mes a verf, nos mes a scrub vloer, nos a haci de todo pa haci e lugar aki un, bo sa, un jungle atrobe pero mas moderno. Dis hendenan cu conoce mi jungle na Coral Plaza. Nos a bin un mall tremendamente cu hopi actividadnan, mi di, osea, algo nobo, ban cuminsa fresh, algo mas light y pero den mi concepto di jungle sigur sigur. A mi ta haya ta enchanted jungle. Si. E ta enchanted. Bo sa e lugar ta mustra manera mas cla, mas peaceful, anto locual mi ta gusta pasobra mi tin hopi hende, hende grandi ta bin cu nan yunan, anto nan ta sinti nan mes echt na cas. Nos ta combersa asina gezellig cu otro. Bo sa, bo ta pasa manera bo mitad dia trankil ku nos i nan e hendenan ta bai kontentu, nan gusta nan kuminda, nan kòfi, entonces ei pa mi ta e satisfecho di a traha asina duru tabata bale la pena. Awe Lisette, pa pa e breakfast mester hasi reservation pa walk-ins, kon esaki ta bai? Bo sa, mi ta preferá ku si, un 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 sa un dal un ringetje, bisa si bo kier un mesa, pasobra aki den nos no tin asina hopi mesa manera na Coral Plaza i bèrdat weekendnan mi sa ta yen. Pero bo sa tin hende ku ta sinta pafó tambe i nan no ta mind. Pero nan por yama nos libremente riba 73 11 22 kuater, bo ta haña mi yu hòmber òf ami mes ta kohe telefòn i nos ta yuda bo ku mil amor. Anto Lisette kidenan ta hopi dushi parti paden, pero pafó tambe, por cierto un tremendo biento masha trankil mes i bo ta enjoy e view tambe ku nos tene. Sí, ami mes djadumingo, berat, bo sa, bo ta bin di traha den ful e siman, mi ta bin djadumingo, mi ta pidi mi breakfast, pasobra e ta prome kos ku mi ta hasi ochor, mi mes ta breakfast, mi ta bai sinta pafó, outonan ta wak mi sinta afó, nan ta drenta, nan ta, ey, nos ta haña bo sinta afó, mi di, klaro, pero bo sa, bo ta siña konosé klientenan nobo, nos ta sinta kombersá pafó, masha gezellig mes. Kiamen e ta ideal si pa bo hasi reservashon. Mas mihó no, bo sa ku bo mesa ta wardá i e temporada aki mas ainda, paso den vooral fin di siman Lisette hopi famianan ta sali ora nan ta disfrutá bai sali ku ful famia pa breakfast despues tambe bo tin e lunch tambe no. Si, bo sa mi tin hopi amigasnan di Ku tin hopi tempu sin wak otro, nan ta manera amiganan di skolnan di antes, nan a bira hende grandi pero sa nan ta topa bek ku nan amiganan, nan ta pidi mi vooral bou di e kasei kaminda mi ta pará. Nan ta pidi mi, nan ta bin ku nan amiganan, ocho amiga, nan ta ègt tin hende ku ta bin breakfast, nan ta kombersá, despues nan ta lunch, ora nan kaba di lunch nan ta sigui kombersá i bo sa nan ta dal un kòfi, un tuche. Y ya, tres ora nos ta cera y ora nan ta bay, pero nan a pasa gewoon un dia hopi gezellig. Si, si. Keda full un dia. Si. Sinceramente, y mi sa mi mes ta mak mee cu amiganan di mi mama, conocinan di cu mi ta ora tempo, ya mi ta yong ainda, pero tempo mi ta mas yong, cu nos ta sa. Tu ta yong. Si, sigur, nos no ta bira bieu. Bo sa, bo ta topa tur bo friendsnan, bo ta combersa, anto ora nan ta bay asina lihe, pero nan ta pasa un dia super, super nice. Anto Lisa, di berdad e gazebo ki denan a keda bunita, decoracion tambe ta super bunita. Bo ta sinti bo den un jungle, pero ami ta haya enchanted awo pasobra e toke navideño ta ki denan. Anto mas aki rato Lisa nos ta bay wak algun di e platonan tambe no? Sigur, mi mes ta ama pik un tiki awor para tras den e cushina y pasobra mi no por mester e ceviche ey cu mi no por caba kita pe djele. Pero. Esey ta un di e E itemnan ku lo bo rekomendá ora nos bin kiti? Sigur, sigur. Mi ta bai presentá boso e tremendo kòki ku mi tin, e Carlos Peña. E ta gewoonweg el a make my day tur dia eigenlijk, pasobra tur dia e ceviche ei tin ku bai este e stoma aki. E ta gewoon tremendo. Fantástiko, Lisette. Awor, Lisette, hopi importante riba social media bosonan ta ei tambe, bosonan tin boso page, boso ta mustra boso specialnan, boso orarionan i tambe dianan di fiesta ku ta bai ta Un djis aki bosonan ta bay cambia tambe por ta pone updatesnan tambe di boso lugar? Bo sa den den e social media mi ta lag'é den Jason Yasagaray su man pasobra ami no ta muchu bo sa fanatico di di computer kese pero e ta haciendo un tremendo trabou pa mi y mi sa sigur mi ta riba Facebook mi mes ta manda tin ora riba WhatsApp e ta bezig haciendo mi flyersnan y nos tin specialsnan cu nos ta bezig cune y nos ta pensa di bay habri anochi. Mi ta pensa duro duro pasobra mi ta haña hopi hende ta pidi mi. Mi ta bezig trahando riba djele en hopefully pa december mi kier echt staciona bon bo sa. Ya como si mi kier bo sa settle bon down wak pa cushina ta bay bon conoci nos hendenan pa traha mi tin. Pasobra mi clientenan custuma bek y despues nos ta bay cuminsa cu e anochi, sigur sigur. Wel, anochi tambe ambiente p'esey no, e ta transforma hopi bunita, tanto den dia merdia, pero si Lisette dale anochi, nos ta bay ta e anochi tambe. E ora si ta full full dia tur hende lo keda kinan. Na bo mesa ba despues di trabou e hendenan por pasa dal un wijntje, un biertje y mi ta bay stress echt cu snacksnan Rubiano. Dus bo ta bay haña bo tray, anto bo ta haña, mi a bisa e wewe yena cu nunca no falta, e Pan, mi ke hasi manera ban bisa piská temperá, pero konan chikit chikito, pero mi ke pa ègt keda krioyo pasobra mi ke hasi un kambio, bo sa den manera un happy hour pero krioyo style. Klaro ku si, ta asina mester ta, al estilo nos. Pero danki Lisette, mas aki rato nos ta bai ser konosí ku e chef, nos ta bai wak algun plato, nos ta bole rekordá bo tambe ku bo tin ku hasi reservashon. Maña mainta nos ta habrí, no? Nos ta habrí maña mainta. Anto by the way, mi tin un station ku bo por sin, bo por bin ku bo computer, bo ta plug bo computer, bo telefon, whatever, lokual bo ta bezig kuné, bo por sinta traha, bo por hasi bo meetingsnan akinanan, mi no tin niun problema ku esei. No ta mind ku ta un koffie bo ta bay bebe, bo keda henter di esaki mi, e importante ta ku bo ta aserká nos i bo ta bin serka nos na Jungle Café. Kemen djis hasi bo trabou kinan, bo oficina pa full un dia bo por keda kinan. Lisette no ta mind, bo mag di compañele. Bueno, pa awor aki nos ta bay pasa pa Ivo paso nos tin awe tambe un artista den cas cu nos pa asina nos alegra abo bo anochi, bo fin di siman. Definitivamente, Xiomara, nos ta akinan hunto cu Eric Vink, cu ta bay toca, canta, tur cosa, one man show. Eric Vink aki ta one man show. Papiando di cuminda di Jungle Cafe y idea di habri anochi ta espectacular. E ambiente anochi ta masha dushi mes, e lusnan, Jungle Cafe bo tin cu purbe mañan mes. Aki mes na Metro Mall mi ta wak Lisette a prepara un un table, un mesa cu diferente cuminda, cumindanan crioyo, mi ta wak arroz moro, mi ta wak yambo, cosnan dushi. Aki rato bo ta bay mira televidente. Pero prome cu esey mi tin Eric cu ta bay canta pa nos. Eric, bonochi, bo saludos pa Aruba, Boneiru, Kòrsou, tur hende ku ta sigui nos awe. Sigur, sigur. Bonochi, danki pa e invitashon. Danki, mi ta ku plaser mi ta akinan pa asistí Lisette den e evento aki. E ta un plaser, ta un persona ku semper tabata òf semper ku ta den e asuntunan di promové kosnan lokal. Dus sigur, sigur mi ta kontento di ta aki i un felisitashon na bosan tim. Masha masha danki. Eric konta mi un tiki di bo mes. Kuantu tempu den e mundu di kanto, músika etcetera? Wel, e ta bai, e ta bai hopi tempu pasá. Bo konosé Giovanni Muller, right? Sí, claro. Ok, mi tabata, nos tabata den hunto den un gaita aguinaldo hopi aña pasá tempu nos tabata na na havo. Anto djina e bida musical a sigui un tiki mas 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 profundo, pero no tur. Mi ta educador y esaki mi ta haci como echt un pasion cu mi tini. Anto Mi ta mi ta kantante den dos, tres, kuater idioma i mi ta toka den hotelnan kaminda tin mester, kaminda nan ta gusta e e e melodianan konvenshonal bunita i manera di Pasku. Kiko bo ta presentá pa nos awe nochi? Kua ta e kanshonnan ki bo a skohe awe pa nos televidentenan? Mi a skohe pa kuminsá e Mary's Boy Child ku ta un kantiga ku mi a kere Giovanni lo ta taki pasobra e mi kere a dedik'é na dje eigentlik pasobra e tabata esaki tabata un di nos hitnan 30, 40 aña pasá. Anto esei ta esun ku lo mi kuminsá kuné. Hopi bon. E ora Aruba, nos ta kla pa skucha Eric Vink. Nos ta spera ku bo tambe gos'é. Ku hopi entusiasmo nos tene awe aki na Jungle Café pa asina bo mira mientras ku Eric ta toka, nos kamarografonan ta tuma shot di full e Jungle Café pa bo mira kon e ta bai. Ata aki, Eric Vink! Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watched their flocks by night, they saw a bright new shining star and heard a choir from heaven sing. The music came from afar. Hark now, hear the angels sing. man will live forevermore because of Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night, but found no place to lay the child. Not a single room was in sight. By and by they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger cold and dark, Mary's little boy child was born. Hark now, hear the angels sing, her new king born today, and the man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing. Listen to what they say. That man will live forevermore because of Christmas Day. That man will live forevermore because of Christmas Day. Enorme aplauso, enorme aplauso pa Eric Vink. Anochi aki na Jungle Café. Masha, masha bunita mes, Eric, sigur un bunita presentacion anochi di bo parti. Semper bo a presenta bo so of bo tin mas hende cu bo tin ora? Nos tabata tin un banda, pero si tabata na Corsou, tabata yama Evergreen. Y nan tabata tin tur Evergreen cu nos tabata toca. Tempo di Giovanni tabata yama Corsou Bumbini, e tabata un banda grandi, si. Bo tabata toca na Corsou, Ori? E tempo nos tabata na Corsou, correcto. Despues cu nos a bin Aruba, anto eigenlijk mi no a canta mucho mas, pasobra m'a yama den otro trabounan. Y awor eigenlijk cu m'a bay cu pensioen, m'a dicidi di coge mi pasion bek. Ok, bon ta parce si, Eric. Bo ta mustra un guy young. Ami kere bo tin mane 40 aña, 30. Danki, danki. Mi tene asina, si, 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 si. Hopi bon. Aki rato nos tin mas di bo. Danki pa ta cu nos anochi. Sigur un tremendo presentacion di Eric Vink. Si hendenan cu kier contact bo, Eric, pa presentacion, etc. Ki number nan ta haya bo? 593-7784. Si, pidi aki. 593-7784, bo por yama Eric y bo presenta na bo Christmas dinner, na un evento cu bo tin. Y tur e cancion cu bo scucha y tin mas tambe aki rato. Evidente, nos ta continua cu mas anochi for di Jungle Café. Nos ta na Metro Mall, esaki ta un mall completamente nobo. Rotonde di Sasaki, rotonde grandi, net dilanti un mall yena cu luz, ey ta Jungle Café, den e mall ey, caminda bo ta haya Lisette, cu ta ofrece bo cuminda, breakfast, lunch y pronto, anochi tambe bo por sinta aki den, dal bo wijntje, come bo ayaca. Bo sa cu Lisette un tremendo ayaca aki dan, aki rato nos ta mustra bo. Nos ta bay cu Margo di mas entrevista anochi, y nos ta back mas parti paden. Danki, Ivo, en berdad, parti pafo, maar nos a menciona caba di Jungle Café. Tin un ambiente asina dushi pafó, e aire asina fresco dushi di Aruba, ta den e dianan aki no ta calor, ta masha dushi biento tini ke men bo por sinta pafó, bo ta chill, wak e ambiente di highway, tambe naturalmente decoracionnan cu ta hinca bo den ambiente di temporada di fin di aña, ke men e ta un ambiente unico, pero mi a haci esaki pasobra awe nochi nos tin Fundacion Autismo cu ta hunto cu nos, Carolina y Byron, mi ta hopi contento cu nan t'ey, pasobra ta bay tin un dinner fundraising. Anto esaki ta netamente pa inverti bek pa yuda famianan. Nos hendenan, nos muchanan special cu autismo y mi ta hopi contento nan ta haci esaki pasobra di e forma ey nos ta trece mas actividad, mas campaña, mas concientisacion. Carolina, feliz anochi, danki pa acompaña mi, Byron tambe hopi danki, mi ta contento boso dos a make it pa bin un rato pa nos conversa y laga tur hende sa cu nos por yuda bosonan di un of otro manera. Yes, bon nochi Shumara y na tur persona cu ta tuned in na Magia di Pasco. Danki pa un biaha mas habri portanan na Fundacion Autismo pa nos por comparti un tiki di locual cu ta nos upcoming fundraising dinner, pero tambe kico tur nos ta haci, pasobra ta importante pa nos keda papia riba esaki y asina hende sa eigenlijk kico Fundacion Autismo ta y tambe kico autismo ta. Claro, y cu bosonan ta para pa yuda no solamente e persona, e mucha cu tinele, pero pa full famia. Korekto. I mas leu ainda, nos meta tambe ta pa trese edukashon i konsientisashon na tur otro persona beyond e mucha i e famia. Entonces nos por pensa riba e profeshonalnan ku hopi biaha ta rònt di e famianan aki, edukadornan, e por ta profeshonalnan médiko, profeshonalnan ku ta duna kuido na e grupo aki. Dus e ta importante. I pa bo pensa ku ya e no ta djis pasa den un kas òf den un famia, pero e ta afektá ful nos komunidat. Dus definitely esei ta nos meta tambe pa yega na tur hende. I mas ainda kita stigma riba hendenan speshal outismo, kita stigma. Tur kos nan por. Ta nos komunidat mester habri porta pa nan i duna nan e oportunidat. Esei pa mi ta hopi importante ku informashon, kon pa bo sa deal ku nan, kon pa yuda nan, motivá nan. Nos komunidat mester habri pa e pensamentu akinan. Un ehèmpel di esaki ta Byron. Byron ta un ehèmpel bibo ku si por. Bo mester tin bo famia ta support bo, bo mester tin primeramente aseptashon di ful bo famia i e support ku bo ta haya pasobra nos hende na outismo por hopi. Ta nos mester brinda nan e chèns, e oportunidat. Korekto, Shamara. I pa esei tambe nos tin algun aña eigenlijk ku e proyekto di embahadornan di Fundashon Autismo Aruba. I Byron, por ehèmpel, ta un di nos embahadornan ku sigur unu ku gusta spotlight, un djis mi ta pasa e mic p'ele tambe. Pero esaki ta hopi importante pasobra ora ku nos ta papia di inklushon nos mester tin representashon tambe. Dus komo fundashon e tabata ègt un meta algun aña atras pa e bestuur, of course nos ta hou nos mes bezig ku lokual ku ta e ya e plannan, entonces ta hou nos mes bezig ku traha e proyektonan etcetera, pero ku eigenlijk e mester bin di e persona ku ya kier splika nos pakiko esaki ta importante. Dus p'esei entre otro nos tin Byron i sigur e fundraiser aki ta importante pa asina nos por sigui krea proyektonan, nos por sigui krea aktividatnan, pero tambe pasobra Byron komo embahador lo ta biahando huntu ku Kay Quandes, Nos otro embahador otro aña pa United Nations Headquarters pa asina nos por boga pa e derechonan aki di e personanan entre otro den e spectrum di autismo pero tambe otro trastornonan di desaroyo pa asina nan por haña derecho pa wòrdu inkluí i tin protekshon den tur área di nan bida dus edukashon, soshal, trabou and everything. Pero. Bai nan abo ta bai asina leu pa bai asina aki representa Aruba, Fundacion Autismo, pero tur nos hendenan autista. Sigur cu si, e ta ta un surreal feeling pa mi cu mi ta bai representa Aruba den un oficina mas grandi cu ta United Nations na New York City. Y mi ta sumamente agradecido cu mi ta parti di e team di Fundacion Autismo, sigur hunto cu e miembronan di bestuur. Y mi ta echt feliz cu mi ta bay representa Aruba den United Nations na New York City. I bo ta bai bini ku hopi informashon, bo ta bai boga pa nos habri porta pa nos hendenan speshal, no solamente outismo, ami semper ta boga pa tur, pa nos hasi e parti inklushon ofishal, hink'é den leinan ankrá ku bosonan por tin derecho i tin tur derecho di bai tur skol ku boso deseá, si e kapasidat ta duna, tur derecho pa haya trabou, tur derecho pa hasi un bida manera tur hende, Byron. Esei bo ta bai hasi, bo ta bai bringa pa nan, letterlijk of figuurlijk bisa nan, ey, awor ta nos momento. Si, esaki ta un momento grandi pa tur hende, no solamente pa e comunidad cu ta neurodiverso, pero tambe pa e comunidad special cu semper ta bogando pa inclusion. Y mi ta ta bogando esaki for the day one. Ora cu mi a join e Fundacion Autismo na 2021, set na footsteps di mi mama cu semper ta behind the scenes cu mi awe. Pero si, mi ta echt contento cu mi ta parti di Fundacion Autismo y mi ta siguiendo pa boga inclusion di generacion pa generacion. Sigur, mi ta hopi proud di Byron, por cierto. Semper mi a admira Byron, embahador cu ta, kere mi corahe, tin determinacion y su capacidad di progresa ta inmenso. P'esey, e participacion di Byron na e congreso cu ta algo hopi importante. Paso einan e ta ehempel bibo cu si por. Pero pa haci'e nos tin cu yuda boso nan. Nos pasa e microfono rato pa Carolina back. Door di e dinner fundraising aki na Carolina. Si, dus e ta asina cu sowieso nos tin un proyectonan di full aña cu ta hopi importante. Tur cos cu nos ta hasi educativo ta gratuito. Y pa obviamente nos por hasi esaki, kiermen cu nos mester recursonan. Dus e dinner fundraiser aki ta yuda nos pa nos por sigui nos proyectonan, pero tambe pa take it next step cu nos plan pa 2024 pa bringa eigenlijk na un nivel, manera Byron a bisa, un tiki mas halto, pa locual cu ta e proteccion nan legal aki cu nos kier. Nos kier bisa si cu nos tin hopi partners local cu ta echt ondersteun nos y cu ta yuda nos di diferente forma, incluyendo nos partner pa e fundraiser dinner aki, cu ta Amsterdam Manor Beach Resort. Anto nos ta brainstorming pa aki cu nos por hasi fin di aña, pa crea un fundraiser y pa asina nos por tambe tin e momento pa crea concientisacion, pa asina nos ta conversa y crea concientisacion tambe. Y nos a yega na e dinner riba 24 di november, cu ta un dia despues di Thanksgiving, dus tambe mi kier bisa cu ta un bunita momento cu como famia, grupo di friends, compania bo por bisa, hey, esaki un nice way of giving thanks y duna back eigenlijk na nos comunidad. E ta $75 pa persona, e ta un three course menu, pero hunto cu wine pairing, dus definitely mi ta haya cu pa e prijs e ta sumamente great. Anto bo por hasi reservation, anto bo grupo por ta di 2 te cu 8 persona na un mesa, dus si bo ta pensa mi kier hasi un romantic dinner cu mi pareha, of bo kier hasi full famia, esey por, dus bo no mester worry. Si, bo no mester worry cu bo ta sinta por ta cu hendenan cu bo no conoce, dus esey ta un pregunta cu nos a un par di biaha caba, dus nos kier hasi esey duidelijk. E ta cuminsa 8 or di anochi, bay tin entertainment, bay tin muziek, y ja, e bay ta dushi cuminda y at the same time donando back. Y riba e beach dushi santo blanco einan, cu bo sinti bo gewoon relax. Y na mes momento sinti bo orguyoso, paso bo tambe ta parti ora di famia di Fundacion Autismo, yudando nan, pa asina Byron bay haci un tarea hopi importante, cu tambe representa Aruba y Fundacion Autismo, cu nos ta hopi orguyoso di awo cu caba di Byron, kiermen, na momentonan aki por haci reservacion caba, nan tin tempo. Te ki dia nan tin tempo pa esaki, Carolina? Well, mi tin cu bisa cu as of today nos ta at 60% capacity. Dus mi ta encurasha tur hende cu kier haci un reservation pa hurry up, prome cu e yena. Y nos tin capacidad pa 100 persona eigenlijk. Dus awor aki, si bo kier haci un reservation, bo por manda nos un email na info@autismoaruba.org. Da bo ta bisa nos cuanto hende bo ta, bo ta bisa nos si bo kier paga cash of si bo kier haci un transfer. Nos manda informacion pa por haci esaki and you're good to go. Anto dia ey bo ta simplemente yega, bisa bo number, anto bo reservation ta made, anto bo ta wordo hiba na bo mesa. Easy, esaki ta hopi facil y bo ta yudando nan tambe pa un meta hopi importante, hopi grandi, no pa un hende, no pa un grupo, pa full Aruba. Esey ta algo hopi bunita di aplaudi. Asina ta si, bo kier sinti bo bon, haciendo algo bon, e temporada di fin di aña aki nan, bo ta na tempo. Dus tuma contacto Fundacion Autismo, nan ta haci e camino facil pa bo haci bo reservacion. Bo ta bay come cuminda suculento, dushi, den un ambiente romantico, riba beach, pero na mesun momento bo ta sinti cu bo tambe ta vocero pa nan, bo tambe ta yudando nan, pasobra awor aki, Byron ta bay, pa laga su voz resona, y cu mes ta ehempel bibo, conociendo nan special por. Ta nos comunidad, mester crea posibilidad, pone ley na vigente y acepta cu nos tin un derecho cu nan, ta un derecho di nan y ta un responsabilidad di nos pa yuda nan. Carolina, hopi hopi danki, na bo tambe, Byron, mi ta hopi proud di bo, di awo cu caba. Mi ta sinti alegria pa bo, Byron. Byron ta hopi contento, mi ta su emocion. Mi ta, e ta contando, mi ta kere e dianan cu e por bay. Si, asina mes. E ta toevallig cay den e siman di vakantie, pues e ta un tiki preocupa tambe con esaki ta bay. Awoki el a cuminsa scol bek. Yes, Byron mi no sa si por ta bo kier invita sowieso tur hende pa join nos fundraiser, pero bisa nan un tiki di where you are today. Claro cu si, mi kier a alerta bosonan tur cu manera Carolina a bisa 60% di e capacidad ta volgeboekt, dus ainda bo por reserva pa bo ta den e fundraising dinner. Y sigur actualmente mi ta na EPI, mi a caba di graduate for di avond mavo, den ramo economia. Mi ta hopi contento cu mi ta den ramo economia den EPI, dus mi ta, word den periodo 2, dus mi ta full bezig den zelfstandigheden. Excelente, Byron. Mi ta kere mami para y a bandanan ta wak. E ta super emociona, mi tambe. Paso abo ta un di e tantisimo testimonio cu tin den nos comunidad cu Carolina ta bay traha riba dje pa cada un bin conta nan experiencia y unda nan ta awe. Pero esey ta cu ayudo y logro apoyo di un famia y di un comunidad. Pero nos tin cu ancre den ley. Anto p'esey mes Byron ta bay. Hopi danki na bosonan dos. Hopi contento di berdad di conta cu hendenan excelente. Amazing, mane Byron. Pa ora aki nos ta bay pa musica, ambiente, entretenimiento. Abo ta decorando cas, decorando negoshi, decorando un fiesta p'e temporada akinan? O laga nos duna bo e ambiente cu bo ta sperando p'e. Sa ki ta magia di Pasco akinan for di The Jungle Cafe, un location nobo cu aki rato nos a mustra bo cuminda sabroso. Pero awor aki artista di magia y aki rato nos ta bek. Jungle Café, manera ku bo a ripará televidente, bo por sinta diferente kaminda. Bo por sinta na mesa, bo por sinta pafó, bo por sinta aki na bar, unda ku mi ta akinan den un ambiente gezellig. Mi ègt gusta e e pufnan ta bisa, no Lisette? Esakinan ta puf? Puf, si, esaki ta e pufnan aki na bar na Jungle Café. Gezellig, di bèrdat. Mi kier a invitá bo mañan, djadumingu, pa por yega akinan na Jungle Café. Mi a wak ku chef ya kaba ta pafó. Ke men aki rato nos ta bai papia un tiki di kuminda. Poko kuminda masha dushi mes ku bo por haya aki na Jungle Cafe kaminda ku nos ta transmitiendo bibo i direkto Magia di Pasco e nochi. Ban break komersial, keda ku nos, nos tin mas musika. Eric Vink ta loko pa sigui kanta aki, ke men aki rato nos tin Eric Vink, nos tin kuminda, sekshonnan, pasobra e ambiente ta dushi awe awe djabièrnè pa Bo sa, hinka abo tambe den ambiente di fin di aña, kuminsá dekorá kas, kuminsá saka bo dekorashonnan, pasobra e ta pasa lihé. Nos a bai break komersial, ya nos a bek ku mas. Hey guys, bon bini serka nos na Red Dot Store. Fin di aña ta aserkando i nos tin tur kos ku bo lo por tin mester. Buskando produktonan di kapei? Den nos surtido grandi di My L Products mester por tin algu pa bo. Si no, Cream of Nature tambe lo por ta un bon opshon. E aña aki, Red Dot Store ta introdusiendo un kolekshon nobo di Ziaja Mel. Body lotion, body wash, face cream i hopi mas. Pasa serka nos awe na Red Dot Store pa huma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos mainta ta entretene, eduka i informa. Nos mainta aki na mes na Telearuba. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Café Lisette, increiblemente cu e holo sabroso di tur e platonan cu nos ta bay mustra awor aki, cuminsando for di ocho ora mainta nos ta habri pa breakfast, despues ta sigui lunch, y cu e chef internacional den house akinan Carlos, un rato pasa ma medio bis'e Carlos bo ta bay mi cas cu mi bay cushina pa mi? Lisette di helemaal niet, esey si cu no. Verboden. Verboden, no pensa mes, bo mag di bin saborea su cuminda pero e ta keda akinan. Liz, awor kiko nos ta bai wak na e momento aki? Algun, no? Pasobra e menu ta, e menu ta amplio. Algun di presentashon nos tin wou. Sí, lokual mi ta bai presentá amenochi ta e platonan mas pidí. Ya, nos tin mas pidí, pero ya, jammer genoeg mi no por pasa tur. Mi trempan ochor di mainta, hopi hende ta bin for e hospital, nan kaba hasi nan tèstnan eseinan, nan ta bin i nan ta kuminsá ku un dushi pastechi. Nos tin diferente sabor, mi tin di carni, mi tin chop suey, mi tin ham and cheese, mi tin cheese. Bo por pidi bo cheese balls of bo croquettes. Tipico crioyo, dus snacksnan dushi cu bo por habri bo mainta cu un dushi coffee preto. Nos tin cappuccino, latte, french vanilla, mocha of un orange juice tambe ta baha bon. Si bo ke bai un tiki mas healthy, nos ta sigui ku nos fruit bowl. Bo ta haña diferente fruta, melon, druif, kiwi. Leu nos por tira un tiki slagroom riba dje, pero ya atrobe si nos ke keda healthy nos ta laga e slagroom afó. Bo por dal ku un fresh orange juice òf un dushi cappuccino. I mimosa? Mimosa awor nos ta bai pele, awor nos ta sigui ya Xiomara bo mag haña e mimosa ora nos kla ok. Kla ta, ke men E hopi pidi tambe ta nos Jurassic, nos omelet traha dushi di nos chef Carlos, e ta tira tur berdura den, mushroom, pepper, tomato, onions, bacon y e ta traha un omelet No fini un diki diki ku su sausage, ku su hash brown, nos tin pan blanco y nos por ofrece pan bruin tambe y nos tin nos dushi saus di di cas ku ta e garlic saus. Bo ta dale ku bo mimosa y bo dia ta cuminsa dushi cerca nos na Jungle Cafe. Alegria. Si bo yega mas banda di diesunor, diesunor y mei of bo por lunch cune tambe. Ta nos dushi, dushi, dushi ceviche cu esey ta algo cu mi no por kita afo. Traha pa nos chef atrobe su specialidad ta nos ceviche di pisca. Y by the way e ta un chef nobo in the house, mi ta bis'e danki pa ta parti di famia di nos. Gracias Carlos por estar aki en la casa y sinceramente no te voy a dejar ir. Y el a, el a convence mi, el a cumpra mi completamente cu su ceviche y by the way, no e ceviche so, e tin su lunch specialnan ta tremendo. Carlos, entonces el pescado es fresco, fresquecito, listo para hacer el ceviche. Pescado fresco, lo, lo trabajamos al momento. Al momento que la pedida entra. El pedido entra de una. Pero también los productos, por ejemplo, de, de, de desayuno. Vemos también todos los ingredientes, si uno quiere todo, ¿no? Si uno quiere más simple también es posible, ¿no? No, no, eh, está de acuerdo a lo que el cliente pida. El estándar es todo lo, que se lleva, el, por ejemplo, en el caso del omelette, la cebolla, el champiñón, el mushroom, el green pepper, todo. Pero si solo quieren sin, sin mushroom, es de acuerdo. Depende del pedido, ¿no? correcto. Pero también sale en ese momento, nada, nada está hecho guardado ahí para calentar nada. En ese momento vamos a hacerlo. Al momento, correcto. Y una vez más con los ingredientes frescos también, porque ese también es secreto, ¿no? No, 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 sí. Eh, todos los días nosotros trabajamos, tenemos un estándar eh, de, de venta, o sea, de lo que vendemos, preparamos para el día. No es viejo del otro día. Ah. Se ta fresh e ora, Lisette. Sí, anto bo mes tanto cada rato, Lisette, fat core bai busca, pasobra nos no kier traha cu conan cu ta para, dus nos ta gusta e pe keda fresh y bo sa y bo ta sinti e sabor tambe. Anto ya, p'esei e hendenan semper ta, nos ta bisa nan, bo sa, nan ta bin, nan ta hasi nan pedido, nan ta sinta wara rustig pasobra nan sa ku e ta wòrdu hasi e momento ei. Si. Anto nan Na e ta minuut tur ku bo esten, pidié. nan ta dal nan kòfi, nan mimosa, nan ta kombersá, atrobe nan ta have a day ku nos ku nan ta keda super kontento ku lokual nan ta haña. Nan mag keda te tres or. Te tres or, te tres or nos mag keda i pero by the way nos manera mi a bisa nos ta bai habri Atari pero no ainda. Ta awoki nan te tres or. Lisette ta bai anunsi'é. Awor Lisette otro banda nos tin un otro presentashon healthy tambe. Sí korekto, tambe nos tin nos chicken salad, si bo ke kome un tiki mas healthy atrobe nos tin nos chicken salad, nos tin Caesar salad, un dushi salada ku su galiña fresh e momenten asi Y ta hopi, hopi, hopi dushi. Y esaki tambe bo por pidiele, por ehemplo, mi ta imagina cu, pasobra bo tin in-house dressingnan, m'a ripara, no? Sí, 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 nos Tur tin bo nos, bo sí. dressingnan ta in-house. Sí, bo sa loke e turistanan, tin turista mes ta pidi mi pa nan take, take ora nan bai biaha, si nan por pasa, mi por bende nan, m'a bisa no, absolutamente, mi no ta bai bende nan, paso di mes cu nan a bin cerca mi, ya mi ta hopi agradeci y nos ta regala nan e saus pa nan por bai cu nele. Wow, esaki ta presentacionnan, por ehempel si bo tin un un lista di nutricion, de parte nutricional bo ke come algo diferente tambe bo ta haci pa nan, no? Depende loke Sigur. cliente ke. Sigur, pasobra nos tin un gym net na e otro banda di mi, so nos ta nos ta e mall ta den dos pida, nos tin un gym cu a caba di habri y hopi hende despues di gym ta bini y nan ta dal nan batido of nan ta bin come nan salada y mi tin pancakes oatmeal tambe y hopi di nan ta bin dal nan oatmeal prome cu nan bay train of despues. Enton aki rato nos ta bay wak e resto di platonan cu nos tene, no? Oh yes, pasobra atrobe nos ta stress riba nos cuminda crioyo. Y reservacion, Lisette? Ban keda menciona con nos por, con facil e ta pa haci reservacion? Si, e ta hopi facil. E ta shete tres diesun bintidos kuater, shete tres diesun bintidos kuater. By the way, un manera caba yama mi fey San Nicolas, e ta bezig ta wak e programa y el a puntra mi di biaha unda e lugar ta. Mi ta hopi agradeci, meneer danki pa wak nos, danki pa wak Magia di Pascu. P'esey nos t'ey pa nos informa boso tur locual cu tin y nos ta wara meneer ki banda tambe. Bo ta yama shete tres diesun bintidos kuatro, nos ta atende bo, nos ta di ocho ora mainta te ku tres or di tardi, djadumingo nos tabata nuebo pa dos, pero maribara hopi hende despues di misa ta gusta bin, anto nos a disidí pa e djadumingo ku nos chef a bisa mi no, ban habri ocho or, dus tur hendenan ku ta bai misa boso ta more than welcome djadumingo awo ocho or Te cu honor. Fantastico. Lisa, danki mas aki rato nos ta bay wak mas plato ainda cu nos tini cu ta fresco. Pero mi mi mag di pidi un di mi cameraman bin un rato cu mi ki banda. Nos ta wak un grupo wak di friends nan ta celebra bida ki dena, nan ta disfruta na mesa, nan ta having fun. Asina ki Lisette ta pensa e concepto tambe di atari pa anochi ora e habri y e lo bay anuncia esaki riba su plataformanan social. Kon nan ta disfrutá aki den den e dushi ambiente di The Jungle? Un ambiente dushi, bo ta wak, bo tin diferente opshon unda bo por sinta i selebrá. Sí, mi ta gradisí nan inmensamente pa bin pasa awenochi un rato gezellig ku nos. Hopi danki i mi ta wara boso den dia tambe. Hopi danki, Liz. Nos ta pasa awor pa Ivo, pasobra nos tin muchu mas di ambiente, alegria, pasobra esaki ta magia di Pasku. Ya, sigur, danki Xiomara. Y manera cu Lisette a splica, Chef tambe a splica un rato pasai, tur locual cu bo mira awenochi bo ta haya akinan for di mainta pa merdia. Aki rato tur hende ta loco pa purba e cuminda aki na Jungle Cafe. La mustra super bon. Mi ke haci un giveaway awenochi, mi tin sigur Lisette a permiti nos haci'e. Mi ke haci un giveaway for tu. Pa tur hende ku ta den sintonia na e momentonan aki ku ta mirando nos aki na Jungle Cafe, keda bo pendiente, mi ta bai na bo e number di telefon di Jungle Cafe. Bo tin un WhatsApp, Lisette, ku nos por laga Lisette bin seka mi un rato asina aki? Prome ku nos bai ku Eric un rato asina pasobra ku nos ta bai hasi un giveaway awenochi. Lisette, mi ke hasi un, e no ta riba programa, pero un idea a bin awor aki pa nos hasi un giveaway. Ki nos ta hasi? Ivo, mi ta laga tur e giveaway i den bo man. Manera ku bo a bis'é, yama kore bai koe mi voucher, e ta pa bo, abo mag sa kon bo ke hasié. De bo ta djis yama nos riba shete tres diesun bintidos kuater òf di mi personal ta shete tres diesun bintidos dos i bo ta more than welcome pa have a breakfast, lunch, Christmas platter, whatever you want. Alright, esei ta e number shete Shete tres, diesun bintidos kuater, shete tres, diesun bintidos dos. Ok, anto Pa ku e number di telefon ei, nan tin WhatsApp toch? E number di telefon ei? Ok. Ok. Mi ta bai regalá un gift certificate pa bo bin kome kinan ku bo pareha, ku bo mama n'e momentonan aki. Bo WhatsApp bo number i bo fam ku bo ta mirando nos na 73. 73 11 22 dos hacié mas fácil pa mi. Bo tin cu bo tin cu disculpa mi paso e number nei mi tin tendencia lubida nan e numbernan di shete bo ta comprende ke man disculpa mi p'esey bo ta comprende mi bo ta perdona bo ta ok e ora y ripiti e number atrobe. 73 11 22 dos sorry Ivo. Ok 73 11 22 dos esey ta e number 73 11 22 dos. Bo ta message bo nomber y bo fam riba WhatsApp, nos ta regala bo un gift certificate. Danki Lisette. Aki rato nos ta saca e ganador, 73 11 22 2. WhatsApp bo nomber y bo fam, bo ta bisa nos ta bezig ta den sintonia na San Nicolas, na Sabaneta, na Paradera. Lisette ta saca un ganador aki rato cu ta ricibi un gift certificate pa bo bin come Aki na Jungle Café. Tambe nos tin otro premio riba Facebook, nos a caba di post un potret ariba Facebook, bo ta like, share, bisa nos ifo bo ta den sintonia y bo ta haya bo saludos tambe mes mesora awe nochi. Ke men bay Facebook, like, share e potret y y y bo tin chance di haya saludos y participa p'e premio cu nos tin awe. Mi ta scucha e telefon ta ring, e ta zona, hendenan a cuminsa WhatsApp 73 11 22 2. WhatsApp bo nomber y bo fam pa e gift certificate di Jungle Cafe awenochi. Nos ke regala bo pa bo bin buske cerca nos. Eric, nos ta kla pa bo. Kiko nos ta bai scucha awenochi? Awor aki nos ta bai scucha un cantica di John Lennon. Un cu el a bira masha popular cu nele, So This Is Christmas. Ok, e ora ei John Lennon den bos di Eric Vink y nos a haci telefon di Lisette Hot. Lisette, ta magia di Pasco, no? Ke men ta locura nos a scucha e telefon ei. Mi sa, nos por hasta mustra, mire, mire, mire e telefon, mire e locura di telefon ei. Shete tres, diesun, bintidos, dos. Ata Eric Vink. Just began. And so this is Christmas. And I hope you have fun. The near and the dear one. The dear and the one. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas for rich and for poor, for weak and the strong one. This world is still wrong. And so this is Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all this fight. And very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. 'Cause war is over if we want it. War is over if we give love. Aplauso mas duro pa Eric Venk. Hopi bunita. E clasiconan Eric semper, semper ta sona bon, no? Nan ta canticanan manera bo ta bisa clasico, evergreens, cu semper ta touch e curason y semper nan ta keda popular. Aki rato nos tin mas di Eric Vink aki for di Jungle Cafe Televidente. Contento di por trece awe djabièrnè pa bo un tiki di ambiente di fin di aña, musica pa alegra bo cas. Nos ta tur djaluna, djaranson y djabièrnè. Full e temporada nos ta bay te diesocho di december. Tur dia, bibo y directo pa bo, pa asina ki nos poco poco trece mas y mas e ambiente di fin di aña den bo cas. Awe nos tin un giveaway for di Jungle Café, nos a improvise gewoon, e no ta riba programa, nos a improvise y e telefonnan ta di locura awe nochi aki den shete tres diesun bintidos dos. Skibié un caminda, Shete tres diesun bintidos dos. Bo ta WhatsApp bo nomber y bo fam na e number di telefon ey. Aki rato nos ta saca un ganador cu ta haya un gift certificate pa bin purba un di e dushi platonan aki Angeley. Un di e dushi platonan aki bo por bin purba aki den ora cu bo gana. Nos ta bay pa nos seccion di do it yourself caminda bo mes nos ta na bo tipsnan cu abo mes pa asina aki por haci na bo cas. E Allison E producer magico di Magia di Pasco ta presenta Do It Yourself. Konta e dianan pa Pasku ku bo Advent Calendar personalisá. E DIY aki ta pa tur edat i asta pa nos muchanan. Kada dia den e luna di desèmber tin un regalito. Pa traha e DIY aki, bo ta bai tin mester di, kaha chikito di palu ku lachi, e kantidat di kaha ta dependé di bo konteo. Si bo kier hasi un Advent Calendar pa ful e luna di december, bo ta bai tin mester di 25 kaha di palu ku lachi. Den e video aki a usa 13 kaha di palu ku lachi. A usa lachi ku figura riba dje, pa e motibu aki a bira e lachi pa asina parti patras por mustra. E Advent Calendar aki ta konsisti di kuater piso. Pa e piso a usa e planki di palu den e forma di un sirkulo. Kòrta esaki pa por tin pidanan mas chikitu. Verf e kahanan ku un kolor ku bo kurason kreativo ta deseá. E planki di palo den e forma di un sirkulo ta wòrdu usá pa e pisonan. Ta referí e sirkulonan aki komo èkstra chikito, chikito, mediano i grandi. Pa e promé piso hot glue sinku kaha ariba e sirkulo grandi. Despues hot glue e sirkulo mediano ariba sinku kahanan. I hot glue cuatro caha ariba circulo mediano. Ariba e cuatro cahanan hot glue e circulo chikito y ariba esaki bo ta hot glue tres caha. Pa e ultimo piso a usa circulo extra chikito. Hot glue esaki ariba e tres cahanan y hot glue e circulo extra chikito. Hot glue e ultimo caha ariba. Pa e parti di bo decoracion, decora bo advent calendar un manera cu bo curason creativo ta desea. Pa crea un man pelachinan di caha, a usa klaartjes di palo y hot glue esaki. Den e video aki a dicidi di decora e advent calendar cu e tema di gingerbread. A pinta un gingerbread house riba kada kaha. I pa último, i e parti mas dushi, yena kada kaha ku sorpresa. E por ta mangel òf koe hunga chikito pa nos muchanan. I p'e adultonan, bo por pone lipstick òf hoyas. Konta e dianan pa Pasku ku bo Advent Calendar. Personalisa. E DIY aki ta pa tur. Y nos ta bek akinan for di The Jungle Cafe. Nos ta invita abo tambe mañan mainta ocho or ya caba. Nos ta habri pa asina abo bin disfruta bawak e breakfast en sabroso. Tin hopi hopi otro opcionnan tambe si abo kier bini hasta e healthy optionsnan tambe pa abo bin cu full famia of si bo kier djis bin chill bo so tambe por. Y manera Lisette a menciona hasta pa bo traha trankilamente aki den nan tin un espacio ideal cu bo por bin cu bo computer, bo ta traha trankil, yu hende ta molestia bo, bo ta bay dal bo kopi di te of koffie, depende kiko bo kier, nos ta ofrece bo. Kemen, The Jungle Cafe ta habri su portanan aki na Metro Mall especialmente pa bo, pa bo bin relax, chill y disfruta di e ambiente dushi cu tin aki den. Awor aki nos ta bay pa nos artista di magia, paso musica, ambiente, entretenimiento, esey ta parti di locual cu ta trece ambiente di fin di aña. Aki rato nos ta bek. Paga e luz. Pasete baja for de chimenea, we oega Pasco dushi baby. Mawa que sneeuw foi hopi leu. Iwa kon ki bota hasi, paso Santa Claus no ta leu. Pasco, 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 Pasco. Atene kerstboom, un regalo den man. Cuidado e garabo, tawa que escondió e capasco bo atende. Mawa que sneeuw foi hopi leu. Iwa kon ki bota hasi, paso Santa Claus no ta leu. Pasco, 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 Pasco. Café Lisette, un rato pasa nos a comprende cu ya caba reservacion a cuminsa drenta, mañan mainta ya caba tin esnan cu ta bini purba desayuna e platonan dushi cu nos tin kinan pa ofrece, pero tambe tin hende cu kier otro choicenan y nos tini, no? Pasobra e menu ta varia e ta amplio, hasta pa muchanan tambe nos tin opcion, Lisette. Si, tur merdia Jungle Café tin un lunch special. Atrobe nos ta dedica pa nos cuminda crioyo. Mi tin un señora Ellie Erasmus cu ta bin tur atardi. E ta haci, ey mi ta stima e señora y danki Ellie. E ta bin cushina su cuminda crioyonan apart di Carlos. El a ofrece mi y mi no kier a bisa no, pero su cumindanan ta tremendo, the best. Dus ya bo sa, nos ta come atardi, nos ta purbe y siguiente dia nos tene riba e special di dia. Oh nice. E ora ki plato ki ta, Lisette? Awe nos ta tin e dushi lenga stobá, un tremendo lenga stobá cu su aros moro, traha pa Chef Carlos. Cu ta the best. Un dushi salada di col cu su banananan. Dus kico mas dushi e cuminda crioyo aki e lenga stoba. Den siman tur dia nos tin diferente. Den nos ta tin keshi yena, nos tin cabrito stoba, nos ta tin concomber, sperrips. Dus you name it den tur cual cu ta crioyo bo por yama shete tres diesun bintidos cuatro. Bo ta puntra nos kico e special di dia ta y nos ta bisa bo. Dus expect cumindanan crioyo. Si bo no kier un cuminda uitgebreid, nos tin nos dushi sopi di mondongo. Tambe ta algo crioyo cu su banana berde den djele, cu su yuca, un mesa cu su pan toast. Si bo ke tira un tiki lamunchi, ami sin lamunchi e sopi no ta bay. Dus mi ta pone mi lamunchi aden. Dus no algo pisa cu bo despues bo bay bo trabou bek y bo ta Barriga yen, corazon contento cu un dushi cuminda crioyo. Y nos tin esaki tambe? Nos esei ta dessert? Esaki nan ta e Christmas special cu mi ta bay mustra boso aki un minuut. Awoki nos kier prepara bo pasobra esaki ta entre otro locual cu hopi hende ya ta puntrando caba si bo tin e Christmas special. Sigur, feya october, ya hendenan conoce mi cu mi Christmas platter, feya october nan ta yama Lisette ki dia bo ta cuminsa, Lisette ki dia bo ta decora. M'a bisa no ai kima kuminsá un tiki mas trempan ku e dekorashon i pa un di novèmber nos a kuminsá ku nos ayaka. Pasobra mi tin mi primo José Tromp, danki un mil amor, un brasa ku un sunchi pa mi primo, e ta traha mi ayakanan pa mi, el a bin fe Hulanda espesialmente p'esei. Pa ayaka. Traha mi ayakanan, mi tin mi chef ta hasiendo mi ham, mi pan den hamon, mi salada di macaroni i asina nos a Sera nos platter navideño. Nos tin by the way un special pa tur hendenan cu ta desea bin have a good time na nos ta hendenan di oficina mi tin e por ta de 35 persona nos ke purba reki un poco pero nos tin cu wak con nos ta bay fete den otro. Nos tin e special bo por yama mi riba shete tres diesun bintidos kuater of bintidos dos mi ta manda bo riba whatsapp nos special. E ta enserá e sòpi di pampuna. E ta despues bo ta bai bo ku bo platter, bo ta haña bo ayaka, pan de hamon, salada di makaroni i galiña yená. Ora bo kaba di kome e dushi plato ei, bo ta haña un dessert krioyo di mi mama. Mami hopi danki, mi mama bo mester semper, mi yu ta cuanto quesillo bo mester awe? Mi yu ta cuanto quesillo, mi sa mami rustig mami rustig, nos ta nos ta bay make it y bo sa atrobe como mama bo ta sa pusha bo yu y mi ta gradeci mi mama inmensamente, un señora di ochenta aña ke make things happen pa su yu muhe. Wow, esey ta algo muy bonita Lisa. Sigur sigur, mi ta aprecia esey masha hopi di mi mama y. E ta hasi su best. Well, nos tin cu purba e dessert di mama Bo ta bay gust'é sigur sigur. Bo mester e tin su taste di rom aden cu. Ingrediente secreto. Bo mester sa crioyo crioyo. Aha. Y atrobe, mi ta bisa semper, nos adulto mayornan sa di e ingredientenan secreto, nan sa con pa pone e extra smaak den esey den cuminda. Vooral tambe, no solamente dessert, sopinan tambe, nan tin nan secreto, no? Sigur, sigur. Y bo tin cu purbe. Ah si, Elly ta tremendo den su sopinan, mi chef tambe. Pero ya, bo mester Bo tin un bon team. Mi ta, mi sigur, sigur. Bo sa, mi ke tene tur contento, no? Pa nan yu no rabia, no? Dikon ami si, dikon ami no. Dus, bo sa, mi ta duna tur un chance y atrobe, ma nos a cuminsa den un mall nobo, mi, mi ke purba tur soort di cos nobo pa haci mi clientenan contento. Y esey ta hopi importante. Pero nos pa esaki nos tin cu reserva, Lisette. Si, si. Mi tin basta reservation caba. Mi ta pidi esun bespreken hopi lihe na trabou of cu bo amiganan, shete tres diesun bintidos kuater. Mi por yuda cu mas, si tin mas persona, sinkuenta, setenta, nos tin e ballroom cu ta bay habri mas o menos un, mi ta kere e ultimo siman di november, nos ta falta un par di detayes, nos ta bay habri e Occasions Ballroom cu nos por hinca bo den e ballroom, nos tin por garga sinkuenta pa setenta hende seated y mi tin un ballroom grandi cu ta garga doshen persona seated tambe. Nan por yama mi anytime riba shete tres diesun bintidos dos. Nos por bai na e ballroom, mi ta kanda ku boso den, splika boso detayamente kiko e reglanan ta, kiko por, kiko no por i nos ta kla pa tuma boso pa hasi un fiesta un tiki mas grandi den The Jungle Cafe. Nos ta willing pa yuda boso tambe den e ballroom. Hopi great, i vooral pa fiestanan di fin di aña ku hopi hende ta buska lugá, no? Sigur, sigur. I esei ta inkluí tambe ku bo por dekorá tambe di biaha tambe? Sí, mi ta mi ta bai manage e ballroom pa e famia Chen. Nan a pidi mi esei i e nomber Okeis ya ta konosí kaba. Dus esei ta algo ya hopi importante i nos ta esun ku ta deseá kier pa wòrdu dekorá tambe nos ta hasi. Nos ta purba di tuna un bon cater tambe por tur lokual ku e kliente ta deseá ku nos por hasi ku mil amor nos ta hasiel. Hopi nice Lisette, hopi great i un biaha mas abo tin ku n'e momentonan aki Hasi di biaha reservacion, pasobra manera Lisa ta menciona bo ta gruponan te tanto capacidad te tene akinan den The Jungle Cafe ke nos ta invita bo pa haci. Danki Lisa, danki chef tambe. Oh Lisa tin tremendo team, mi gusta su team. Acompaña pa e quesillo ey cu nos tin cu purba. So mama awe nos ta purba e quesillo ey. Mester tin su ingredientenan dushi sabroso den dje. Pero n'e momentonan aki nos ta sigui cu mucho mas di musica, entretenimiento manera semper den cada edicion. Nos mester esaki pa bo. I ta p'esei nos ta pasa pa Ivo di biaha. Danki Xiomara, nos ta bai kontinuá ku mas awe nochi televidente, paso nos ta hayando asina bon reakshon di Eric Vink su presentashon, ta e promé biaha den magia, pero no ta e último, paso nos ta bai invit'é mas biaha pa asina ki e bin presentá tur e kanshonnan di ku ta trese hopi rekuerdo i nostalgia, i e manera ku Eric ta present'é ta super bon. Eric, awe nochi kiko nos ta bai skucha awor aki? Nos ta bai skucha White Christmas den un tiki mas rítmiko ku esun konvenshonal. Ok, e ora nos ta bai haya White Christmas, un tiki mas rítmiko den e bos di Eric Vink awenochi. Ata aki, White Christmas. Aplauso pa mi. E aplauso pa mi. Nice. Un tiki mas duro pa Eric Vink awe nochi. Un aplauso duro. Yes! Hopi nice. Hopi bunita mes e presentacion di Eric Vink aki for di Jungle Cafe. Aki rato den e parti final nos ta gradici Eric Vink y alabes ripiti e number di telefon caminda cu bo por yam'e boek presentacionnan pa e temporada aki. Mi tin sigur Ku ya mañan tur hende ta bishita Jungle Cafe ku Arbon nos ta na e mall nobo, Metro Mall, i nan ta kaminda ku Jungle Cafe ta situá awor aki riba Sasaki. Bo por bishita mañan i alabes tambe reservá pa bo kompania, por ta bo tin un kompania no grandi, diesinku, binti, bintisinko hende, 30 hende, e ta feta aki den bon bon. Pa asina ki bo hasi bo Christmas dinner masha gezellig mes. Lisette a sera ful e lugar pa bo. Musica tambe, ke locual bo kier Lisette a zorg pa bo Christmas dinner. No lubida riba e gift certificate, 731 1222, 731 1222. Bo ta manda un WhatsApp ku bo nomber i bo fam. Ki rato mi ta saka e ganador? Den sinku pa dies minuut ya kaba nos a saka un ganador ku ta gana su gift certificate pa bin kome aki na Jungle Cafe. Nos ta bai bek den tempo semper. Nos tin un sekshon ku yama Bek den Tempo kaminda nos ta presenta un kansion di fin di aña di e temponan, e aña ochenta, setenta, nobenta. Anto nos producernan a prepara esaki awenochi pa presenta pa bo den Bek den Tempo. Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Sinti e libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Flossy Surreal, Maybelline New York. Final nos kier a gradici Lisette inmensamente pa tin nos crew di Magia di Pasco e nochi den bo lugar nobo. Lisette, nos kier desea bo hopi, hopi, pero hopi exito na e lugar nobo aki. E ta masha bon ambiente, bon vibe. Mi ta sinti hopi exito pa bo den final di binti binti tres aki, pero ora binti binti kuater habri tambe hopi mas exito ke ballroom tambe ku bo a menshoná ku por akapará doshen hende, pero tambe sinkuenta hende. Ke men nos kier a duna bo e oportunidat pa bo invitá tur hende. Mañan mainta bosan ta habrí pa ofresé e breakfast akinan. Sí, sigur sigur mi ta invitá pueblo di Aruba pa bin na nos mall nobo, Metro Mall, un mall fresco ku hopi units, hopi lugánan pa bo bin pasa bo dia, pa bo promé promé na Jungle Cafe bo bin habi bo breakfast. Dal bo koffie y despues sigui na tur e otro unitsnan, nos gym, nos tin ballroom, nos tin kapsalon, nos tin lugarnan di paña, nos tin hopi pa ofrece na nos mall nobo. Un danki, danki di curason atrobe na famia Cheng pa nan e oportunidad aki. Un danki na boso Ivo y Xiomara, Telaruba, Rona, Telaruba completo, e crew tras di camara. Esunnan pafó ku ta have a good time. Hopi danki, mi ta apresia masha hopi. I sinceramente mañan mi ta sinti ku te bai tin un biento fresco nobo aki denan. Danki na Magia di Pasco, un tremendo programa. Mi ta contento di ta ku boso bin awe cerca mi. Mi ta gradisi e personanan patras den background tambe pa bin join nos awe nochi. Poco cara bunita ey. Y conoci. Si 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 hopi great. Danki di corazon. Mi ta gradisi Eric Vink. Un tremendo cantante y mi ta gusta su canticanan inmenso paso nan ta manera Ivo ta bisa awor e trece bo den un nostalgia bo sa canticanan cu bo ta tende tempo di tempo di mi mama ora ta cas limpi e ta pone su canticanan di Christmas wow hopi nice classic songs cu nunca nunca lo bo lubida mi ta hopi agradeci na dje Eric danki di curason y Aruba prepara paso den december mi ta bay tin Eric un djadomingo In the house, anto bo sa bo riba yama, reserva, anto nos ta bai have a Christmas dinner of un breakfast ku dushi ambiente di Eric. I esun ku ta desea pa e bin na nan restaurant of nan fiesta pa kanta nan dushi kantika di fiesta por yam'e riba 593 7784. Labe libremente i e ta un persona ku no ta bisa bo no. Hopi nice mes. Hopi danki na abo Liz. Lisette, kon a bai ke WhatsApp nan? Wow, Ivo, bo sa? Locura. Ta bo so ta hinga hende den e kon aki, pero. Locura. Unda Ivo hinga su man, Ayo, ayo. éxito. Ta hopi hende wa. Un, un reaccion increibel, increibel. Great, great, great. Nos tin un ganador, Lisette a saca un ganador. E nomber ta Roman Vrolijk. Nos por un aplauso pa Roman, por Eso. favor? Roman. Hopi danki Roman pa WhatsApp mi, duna mi super bon comentario cu e ta na television wak e programa aki. Mi ta aprecia esey masha hopi mes. Danki pa e bunita palabranan y mi ta wara bo aki nanan pa have a great breakfast y nos por combersa tambe. Alright, Roman, masha masha pabien. Aba gana Roman Vrolijk e gift certificate aki. Rumannan, Masha masha danki p'e sintonia. Den nomber di full mi crew k'a traha awenochi. Djaluna nos ta e back. Nos ta na unda djaluna? Courtyard. Courtyard by Marriott. Djaluna wo ke men nos ta warda bo na Courtyard by Marriott. Si bo kier bin wak nos di Magia di Pasco tambe por pasa serka nos aya na Courtyard by Marriott djaluna pa asina ke bo mira kon Magia di Pasco nos ta transmiti bibo y directo. Tin hende ta puntra nos si nan por join nos den kada transmision. Claro. Claro ku si, Ta bo pesey ta nos ta mas ku mencion'é. welcome. Bini pasobra nos ta bai ta sigur around the pool ku ta un area hopi dushi hopi bunita tambe. Shonan drumi dushi. Pasa un bon y feliz fin di siman. Nos ta back djaluna den otro edicion di Magia di Pasco den nomber di full mi crew ka traha awenochi. Danki pa e sintonia grandi ku bo ta duna e programa aki. Nos ta bai sera ku un classic song di Eric Vink awenochi. Pasa un bon nochi. Te djaluna. Bon weekend. Silver bells, silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. City sidewalks, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner you'll hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of streetlights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids bunch. This is Santa's big scene. And above all this bustle you'll hear.